Nou res 70 zour avan lane sanze. Fet deza fini koumanse avek Lototech. Bonswar lagrann fami Lotovert. Lotovert avek enn Big Win mardi ki pe peye bank sek, ena enn minimum 1 milion roupi garanti peye zordi. De mardi pou lemwa d'oktob, bann gagnan Lotovert inn tap plin avek set bon nimero tiraz. Nou al pou nou tiraz Lotovert mardi 22 oktob, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul kom touzour sou sipervizion bann ofisie de la GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisie Lototech. Kouma nou dir, zame de san trwa. Eski nou pou ena enn lot milioner zordi? Alor, dan enn tou pti moman, premie boul ki pou arive, premie boul zordi kapav osi fer ou gagn Hot Picks Lotovert. Alor, pasians, pasians, sispans, sispans, bonn sans, bonn sans. Premie boul, chek bien, ti bizin ena nimero 24, medam e mesie. Mardi, vandredi, vandredi, mardi, toulede Big Win peye bank sek mem. Deziem boul. Alor, nou ti bizin ena lor nou tiket nimero 12. Lotovert, sak tiraz fer gagnan. Sa pena bare sa, fami. Alor, ariv nou trwaziem boul. Trwaziem boul, se nimero 3. Lotovert, apartir katriem boul mintnan. Enn ti pitay koumans rant touzour dan pos. Alor, met enn sourir, katriem boul. Chek bien, se nimero 13. Bon, la, ena bann zwer ki poz kestion Big Win la, kouma gagne sa? Be, chek website Lotovert oubien paz Facebook, ou kapav konn tou. Alor, sinkiem boul, se le nimero 27, medam e mesie. E sis bon nimero Big Win kapav partaze oubien osi ou kapav gagn enn zoli pitay. E siziem boul, se le nimero 10, medam e mesie. Setiem e dernie boul pou nou tiraz zordi, chek bien, sispans. Dernie boul, se le nimero 20. Set bon nimero tiraz mardi devan ou, lor ou lekran. Rezilta tiraz mardi 22 oktob an ord asandan, nimero 3, 10, 12, 13, 20, 24 ek 27. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 22 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 46 825 roupi. Peye bank sek fer 22 fami refer net. Si ou pa parmi bann gagnan, pa trakase, Lotovert aster li de fwa par semenn, Big Win mardi ek Big Win vandredi. Ki vedir ou ena de loportinite gagn Big Win. Peye bank sek sak vandredi ek sak mardi. Ou refer oubien ou re-refer. Lotovert, fasil zwe ek pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi. Mo dir zot orevwar ek prosin randevou pou Lotovert, se pou vandredi. Bye bye. Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.